Over 200 containers or a total of 5,000 tons of durian were sent to China via the Laos China Railway at the beginning of April, according to the general manager of Speed International Transport Lao Company Limited. More durian will be exported to China in the coming weeks. Speed International Transport Lao Company Limited makes fast delivery of fresh fruit from Thailand to China. The sixth shipment within April of fruit train that left Lam Chabang, Thailand's major port, arrived at Tabok Thanalang checkpoint in Vientiane on April 29th. To enter the transfer point between the Thai Railway and the Laos China Railway. รถไฟที่ว่าขนมักทั่วเลียนจากแหลมฉบังมาฮอดหนองคายแล้วราคามาฮอดจุดเขียนทายอยู่ในเขตของ VLP เนาะ Then the inspection of goods and tax declaration documents by officers as well as the unloading and loading of the containers from the Thai Railway to the Laos China Railway. แล้วล่ะเฮาก็คีบตู้จากรถไฟไทยข้ามสู่รถไฟจีนโดยกงเลยเนาะ Later, Laos China train left Vientiane Southern Station heading for Boten Station. After arriving at Mohan, the train then continued to Kunming Station as scheduled. The transport of rail freight from the starting point of Lam Chabang Station to the final destination at Kunming Station takes about 3 days. ซึ่งว่าจะฮอดกุนหมิงในมื้ออื่นเช้าของมื้อต่อไปใช้เวลาทั้งหมดประมาณ3วันก็จะฮอดกุนหมิงเนาะ Madame Boson Wongthavorn, the general manager of Speed International Transport Lao Company Limited, said, "This is a fast means of transport involving not much capital cost and ensures that the freshness and deliciousness of fresh food is maintained." เฉพาะในเดือนนี้นี่บริษัทของพวกเราเนาะขนส่งหมากไม้เนาะโดยเฉพาะแม่นหมากทุเรียนนี่รวมทั้งหมดอยู่ประมาณ 5,000 กว่าต้นแล้ว200 กว่าตู้เจ้า According to her, within April, over 200 containers or a total of 5,000 tons of durian were sent to China via the Laos China Railway. Thai exporters increasingly turn to the Laos China Railway for quick access to the Chinese market. บ่เพียงแต่เท่านี้เนาะ She has observed the growth of durian exports in Thailand since the opening of the Laos China Railway. ถ้าเทียบกับทางเรือและทางรถนี่นะถือว่าทางรถไฟนี่ไว้หลายเนาะเพราะว่าในระยะผ่านมาหันถ้าขนส่งทางเรือเนาะจะออกจากแหลมฉบังเนาะจากไทยนี่นะออกจากแหลมฉบังไปฮอดท่าเรือของฝั่งจีนนี่นะย่างไว้ก็ใช้เวลา1 อาทิตย์ According to Madame Boson, previously large numbers of durians were delivered to China, mostly by road and sea, but these routes were highly unpredictable due to factors such as bad weather. Currently, goods can reach Kunming in 3 days after being hauled by the Laos China Railway from Thailand, where more mature durians will be exported. ไล่ตั้งแต่ต้นทางแหลมฉบังไปฮอดกุนหมิงเวลา3 วันเจ้า The more mature the durian, the better the taste. She said through the cold chain transportation on the Laos China Railway, it is hoped that more Chinese consumers can enjoy the fresh and delicious durians and other fresh fruits. Linking Vientiane with Kunming, capital of Yunnan, the 1,035-kilometer railway generates benefits more than just at local levels. The railway is a docking project between China's Belt and Road Initiative, or BRI, and Laos' strategy to convert itself from a landlocked country to a land-link hub in the Indochina Peninsula. With its rising volume of passengers and cargo transportation over the past year, the railway has not only benefited the people of both countries, but also become a popular international public product and a platform for international cooperation. ทางนั้นในนี้ยังมีทางรถไฟแน่คือมาทางรถไฟต่อรถไฟแล้วก็มีทางรถแล้วก็ขึ้นต่อรถไฟแต่ทั้งหมดนี่แม่นขึ้นรถไฟลาวจีนเพื่อส่งต่อไปกุนหมิงเจ้า By cutting transport time, the Laos China Railway has also facilitated trade. Madame Boson said, "We save about quite largely of the logistics costs from Vientiane to Kunming thanks to reduced transportation time and lower freight damage." ขอบใจเนาะพรรคและรัฐบาลเฮาที่ได้หันเปลี่ยนยุทธศาสตร์ให้ประเทศสปป.ลาวของเฮานี่เป็นประเทศที่แลนด์ลิงเนาะแทนที่แต่ก่อนจะเป็นแลนด์ล็อกซึ่งว่าจุดนี้เป็นจุดเด่นที่เฮ็ดให้สินค้าของพวกเฮา Madame Boson thanked the government for specifying policies and support for the transportation and logistics business sector of Laos, thus allowing it gradually to grow stronger and move forward.
และเฮ็ดให้การขนส่งผ่านรถไฟลาวจีนและเข้ากุนหมิงได้เลยนี่ในเวลาที่ถือว่าไว้หลายเนาะโดยเฉพาะในปีนี้นี่แมนเรื่องหมักไม้สดนี่เพิ่นสามารถแลนเข้าไปในกุนหมิงได้โดยกงเลยค่ะนะ She also thanks all of her business partners involved in domestic and international transportation and logistics for placing trust in Speed International Transport Lao Company Limited. บริษัทเฮาซึ่งว่าเป็นบริษัททางผ่านอยู่ในสปป.ลาวเนาะเฮาจะเฮ็ดสินค้าผ่านแดนลาวนี่บ่แม่นแต่หมักไม้เนาะพวกเฮาจะมีสินค้าอื่นตัวอย่างว่าจะเป็นพวกกันเครื่องแห้งเนาะหรือว่าเป็นพวกเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็ขึ้นรถไฟไปคือกันเนาะแต่คิดว่าเรื่องเวลานี่สั้นแล้วล่ะขนส่งได้รวดว่องไวขนาดนี้นี่มันเหมาะสำหรับสินค้าสดคือหมักไม้ในปัจจุบันเนาะซึ่งว่าเดี๋ยวนี้มันฤดูหมักทุเรียนแล้วฤดูหมักมังคุดเนาะหมดฤดูนี้ก็สิเป็นฤดูหมักลำไยประมาณท้ายปีจังซี่หั่นนะก็คิดว่าการขนส่งทางรถไฟไวแบบนี้เนาะ3มื้อฮอดกุนหมิงถึงว่ามื้อที่4ก็สามารถฮอดมือผู้บริโภคได้แล้วหั่นนะ Speed International Transport Lao Company Limited provides cross-border transport services, importing and exporting goods through almost all major checkpoints, including Hoi Sai, Bo Tin, Vieng Chăn, Tha Khek, Na Phao, Savanakhet, and Dan Savan. The company also has trucks to deliver goods in the northern area between Hoi Sai, Bo Tin, Mohan, Vieng Chăn, and in the central area between Tha Khek and Savanakhet.